tim tshav txij li na, niag hloov tsuas tus tsuj ntog niag hloov niag hloov. Tsuj ntog tau niag phim nyam phim kuv, tsuj ntog niag phim qoos phim noob, tsuj ntog niag phim txag phim li txhub, tsuj ntog niag phim tus phim li xiab. Yog li mus rau yaj nthuav tau hlau yim tshav tes me xib na. Pum qab ua tsag pum qab hauv qeb, plig ua tsag plig ntxig li tsev, ntog tau niag npua ua tsag npua no li tus, ntog tau niag ntsib taug pum tau neeg su nkhe nqhis li tau pum neeg su xuav, ntog tau qhau su tho qhau su tho, tsoom su phoom si tsoom su phoom li tawm su tawg su li ntshab, ntog tsuab kwv tij tej cov mus phoom zam li qhau, ntog tsuab hnub hnub cov mus ntxeev li tau, ntog tsuab hli hli cov mus ntxeev ntuj li chaw, ntog tsuab txhiab txhiab cov mus ntxeev qau li ntuj, mus tab cuam xyoo tswb txag nas yim li xyoo tswb txag ntwg tes su txhais. Sib txhais ua cas nus li no yog tau laug yim tsawv neeg txi li no twb li kab neeg txaus txhua txaus tau lub tes ua tau neeg txhua txaus tau laug yim tsawv neeg txi no twb li kab neeg txaus txhua txaus txhais li tau ua tau neeg txhua txaus tau suab lus su li ntau laug yim tsawv neeg txi no txhua li ntau neeg txhua li xyee txaj txhua ntsaag li no los neeg tag neeg ntuj txaus txhua muaj tas tsoog laj txhua li tus tau laj laug fwb tham twb pum laug fwb niag thab lub kaus li vaaj cas laug yim tsawv neeg txi no txhua li no ntau neeg txhua li xyee txaj txhua txaus ntsaag li suab nas suab tas ntuj txaus txhua muaj txhua tas tsoog laj txhua li pum pum tau laug fwb tham twb pum laug fwb niag thab lub kaus li li tib tes tua su li hluas cas nus li no yog nus li zam. Yog tau laug yim tsawv yim no saib lus txuj li dlaab nus li no yog nus li hluas, yog tau laug yim tsawv yim no saib lus txuj li qhuav cas laug yim tsawv yim no niag pum qab ua tsag pum qab hauv qeb plig ua tsag plig ntxig li tsev niag npua ua tsag npua saib no li tus ua cas niag ntsib taus los pum tau neeg su ntxeev nqhis li tau pum tau neeg su txhua ua cas nus li na mus li yog tau mus qas li nkaus mus li ntau mus kaus li tus mus yog mus qas li ntsaag mus ntau mus kaus li dlaab mus yog tua txhua li ncua txhua nthuav tau laug yim tsawv yim li na hloov txhua ntau li hloov ntau txhua ntau niag phim nyam phim kuv phim qus phim noob txhua ntau niag phim txag phim txhua phim tus phim kiab ua cas mus yog nthuav tau laug yim tsawv yim na niag pum qab ua tsag pum qab hauv qeb nthuav niag plig ua tsag plig ntxig li tsev nthuav tau niag npua ua tsag npua saib no li tus nthuav niag ntsib taus los pum tau neeg su ntxeev nqhis li tau pum tau neeg su txhua mus yog nthuav tau niag txoom su phoom si txoom su phoom tawg nthuav niag su tawg su li ntshab nthuav niag qhau su txhua qhau su txhua nthuav tau pos tau lus su ntoo qhau ntoo lus ntau mus yog nthuav tau kwv hnub cov mus ntxeev li tau nthuav tau hli hli cov mus ntxeev ntuj li chaw nthuav tau cuab cuab cov mus ntxeev qau li ntuj mus tau cuam xyoo tswb txhais ntag ib li xyoo tswb txhais ntwg tes su txhais sib txhais ua cas. Kwv li koj niam txheej, txhais li pem ua tau niam tus rooj npau suav lus xu xeb. Los yim zoo niam yim li no, kwv li koj niam txheej, txhais tau ua niam tus rooj npau suav lus xu ntau. Ua cas los yim zoo niam yim no yog mus ntaus thuaj li ces cov txiv tab nrag li mas. Nas tas li tsis muaj ho txhob los txub li kuv tau. Nas laus fwb tham fwb tau fwb niam thab niam lub tau li cas. Los yim zoo niam yim no mus ntaus thuaj li ces txiv tab nrag li suab suab ko li tas. Tsis muaj txhob txub li kuv tau. Laus fwb tham fwb pum laus fwb niam thab lub kaus li li yog tib tes ua xub hlob cas. Nus li no yog nus li no, yog tau los yim sab niam yim no saib lus txub li qhov. Nus li no yog nus li no, yog tau los yim sab yim no saib lus txub li dlaab. Los yim zoo niam yim li no, pum qab ua tsav pum qab hauv qeb dlej ua tsav dlej ncig li tsev. Npua ua tsav npua sib no li tus ncig tau los pum tau nees xu nplej nqis li tau pum tau nees xu txhua. Ua cas lus li no mus yeej nyob tau mus qaab li ntuj mus nroog mus kaub li ntuj. Mus nyob mus qaab li ntshav mus nroog mus kaub li dlaab. Lus li no mus yog tuaj txug li ncuab. Mus xub ntuag tau laug yim tsaab yim li no hloov txug tus xub ntuag niam hloov laug xub ntuag niam plig nyaj plig kuv. Xub ntuag niam plig qoos plig noob plig tshav plig txhub xub ntuag niam plig tus plig li kev. Mus yog ntuag tau niam pum qab ua tsav pum qab hauv qeb ntuag niam plig ua tsav plig saib lus ncig li tsev. Ntuag tau niam ncig tau los pum tau nees xu nplej nqis li tau pum nees xu xua. Mus yog ntuag tuaj tau tau lus txug nkoos qhov nkoos lus ntau ntuag mus tuaj. Mus cov mus ntxeev li tau ntuag tuaj tib tib cov mus ntxeev ntuj li kawg mus tau. Cuag ntuag tuaj cuag cuag cov mus ntxeev tau li ntuj mus tau cuag xyoo txub txhais ntab. Ib li xyoo txub txhais ntib tes su txhais. Sib txhais ua cas nus li no laug yim sab niam yim li no. Kwv li koj niam txheej txhais li plig ua tau niam tus zoo lub kev liab ntau. Kwv li koj txheej txhais li tau ua tau niam tus rooj npau suav lus xu ntau. Los yim xyoo niam yim no yog mus ntaus nees thuaj li ces txug tau ntshav li meej meej tag. Ntuj dlaab los txub muaj ho dlaab tshoob los txub li pum kuv tau nas laug fwb tham kwv pum laug fwb niam thab lub kaus li vaj. Ua cas lus li no laug yim tsaab niam yim li no niam txhua li. Laug yim xyaa niam yim li no, nus li no yog nus li luaj, yog tau laug yim xyaa niam yim no saib lus txub li qhuav. Nus li no yog tau nus li zoo, yog tau laug yim xyaa niam yim no saib lus txub li qhuav. Ua cas laug yim xyaa niam yim li no, pum qab ua tsav pum qab hauv li qeb dlej ua tsav dlej ncig li tsev. Npua ua tsav npua sib no li tus ncig tau los pum tau nees su nplej nqis li tau pum nees su txhua. Laug yim xyaa niam yim li no rau li. Mus li nyob toj mus qaab li ntug, mus ntoo mus kaug li dlus, mus nyob toj mus qaab li ntxhee, mus ntoo mus kaug li dlaa. Mus yog tuaj txug li ntsuag tsis nthuav tau laug, yim xyaa niag txiv nab hloov txwm, tsis nthuav niag hloov laug, tsis nthuav niag txiv nyag txiv kuv, tsis nthuav niag txiv qoob txiv loo, tsis nthuav niag txiv tshaj txiv li txhua, tsis nthuav niag txiv kuv pig li kib tis, mus yog nthuav tau niag pum qab ua tshav pum qab hauv qaib, dlig ua tshav dlig ncig li tsis nthuav tau niag npua ua tshav npua no li tus, nthuav tau niag nci tau pub neeg sib ntshe nqi li txaus pub tau.